«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Количество. Һан. Количество мест. Урындар һаны. Количество мест. Урындар һаны. Владимир Путин предложил увеличить количество бюджетных мест в региональных вузах. Владимир Путин төбәктәрҙәге юғары белем биреү йорттарында бушлай урындарҙың һанын арттырырға тәҡдим итте. Владимир Путин предложил увеличить количество бюджетных мест в региональных вузах. Владимир Путин төбәктәрҙәге юғары белем биреү йорттарында бушлай урындарҙың һанын арттырырға тәҡдим итте. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».